verdi. Şimdi düşürdü Osimhen'i. Victor Osimhen. Osimhen pas geçmedi. Yunus. Onun pası iyi değil. Bissouma. Dragushin. Baskımı sonuç verdi. Osimhen nefis pas. Yerde kalıyor Icardi. Top dışarıda. Out. Çok iyi düşünce. Osimhen. Bir adım geride Icardi. Sanchez göz açtırmadı Madison'a. Sanchez onun ortası. Osimhen. Osimhen'den pas. Icardi. Icardi son anda. Müdahale geldi Bentancur'dan. Çok kaçırıyoruz. Forster. Pedro Porro. Dragushin. Ve kazandı topu Osimhen. Ondan Mertens. Mertens çevirdi.